proses pengerukan jalan parit agar perairan lancar. Mobilku ini arah sana cuman Pak ya? Sini enggak ada. Iya juga ya? Oh. Kalau Pak Lapan tuh katanya baru jembatan. Dalam jembatan ke Kuala jauh, Lapan tuh. iya katanya situ, kalau dalam enggak usah ya. Dia airnya tuh lancar. Kuala jauh. Lapan tuh kurang ini dari jembatan. Lapan yang bahaya yang di bawah jembatan. Iya. Cor bawah. Dicornya Pak jembatan tuh. Parit 7 Sungai Baung. Molen. Beton jalan.